Paninnguaq Heilmann, inuuneruna Iggoraarsuminngaanniit. Taamatut kajumissaasarneqarnersi qanuttut atorluarsinnaavisi? Siullermik nuannersorujussuuvoq taamatut kajumissaasarneqarluni. Uagutsinnut aamma nukissamik tunisivoq suliniutit ingerlateqqinnissaannut. Neriuppugut matuni assigiinngitsunik ammaassiumaartut piffissap aggersumi. Suliniutillu pingaarnersaat una ulluinnarni saaffissaqalernissaq, taanna suli suliniutigivarput neriutigalugulu piviusunngorumaartoq naak aqqutakigaluartoq. Taavalu una annaasaqarsimatillutik piaartumik neqeroorfigineqartarnissaat eqqugaasut. Tassa Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit immikkut isiginiarneqarpusi taamatullu kajumissaasarneqarlusi. Oqarputit una ulloq unnuarlu saaffiginniffigineqarsinnaasoq, qanoq telefonikkut immaqa ornigulluni? Tassa taanna suli inissivinnikuunngilarput, kisianni saaffissaqarpat tassa taanna pingaarnerpaatillugu. Soorunami neriunnaqaaq orniguffiusinnaasumik peqalersinnaapput siunissami. Tassa nunarput iserartoorujussuuvoq, illoqarfiit amerlaqaat. Illoqarfik anginerit immaqa mikinerit? Tassa taanna suli inissitsiortorput, soorlu maannakkut Tunumi aallartisarniartoqalerpoq Inuuneruna Iggoraarsuup uagut ikiortiseqaluta. Taanna nuannersorujussuuvoq. Taava neriuppugut illoqarfiallu soqutiginnikkunik aamma taama iliorsinnaasut nammineq kajumissutsit atorlugu. Siunissaq Inuuneruna Iggoraarsummi qanoq isikkoqarpa? Siunissaq pissanganartorujussuuvoq massakkut. Ingammik una nersornaaserneqarnitta kingorna. Suliassagut pissanganartut qaammatini tullerni ingerlassapput. Massakkut oqaatigisinnaanngikkallarpara sorpiaanersut. Kisianni una oqaatigisinnaavara iluatsilluariarpat qaammat tulleq eqaluinnaq oqalugiariartussaanga Inuuneruna Iggoraarsuup pillugu. Paninnguaq Heilmann, qujanaq maanga aggersinnaagavit. Qujanaq.